E faafeiloai atu i le paia o lo tatou atunuu i lenei aso. Samoa faafogafoga mai itu eseese o le lalolagi o lo o outou maua mai ai auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso Gafua i lo matou nei itulagi ma le atunuu o matou nonofo ai. Ia, a o le aso lua lea i nisi o atunuu faapea foi le tatou atunuu i Samoa. Ia, o tulaga masani lava o amataga o polokalame o lea vaiaso ma lea vaiaso e pei ona ua masani ai o tatou soifua ma o tatou ola. A o lenei la aso i le feagai ai o lenei foi atunuu, ia ma feau ma galuega e pei ona masani ai, ia pei lava ona molimauina i le taimi ua mavae, o lo o tumau pea ona i ai foliga ia o le tau e pei ona ua tau i ai foi se suiga i lenei aso. Ia ae e maleifua ane lava ma alafai mai i le taeao o tumau lava uiga faamalumalu o le tau. E le i ai se taumatega foi lea o se tau o le a lagi lelei i lea aso, ona uiga faapena mai i le taeao. Faapena foi la le aso. Lea la ua mavae atu foi la taimi puaoa ma le pogisa o le lalolagi i lenei itulagi, a lea ua i ai i matou i le matagofie o le susulu o le la, e ui ina o luga atu, ia o lo o tumau ai pea ia le faapou malumalu mai e ao uli o lo o i ai. Ia, a o le mea moni lava e le o i ai se faamatalaga po o se vaaiga a le Ofisa o le Tau e pau ai ni timuga. A o le agalelei o le Atua e fesuisuiai. E le tamau i se mea se tasi le alofa ma faiga matalase o lo tatou Atua e faaali mai pea iā i tatou i lea taimi ma lea taimi. A o le manatu la, ia atonu o lo o faapena ia le tele o aai ma sitete o lenei atunuu, a o se vaaiga foi i le atunuu o lo o e afio ma e papaaao ai, o lea ua tatou mafuta i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Atonu o le tulaga lava foi lea e tasi. O a uiga o le tau o lo o vaaia ma ua faaali mai e le Atua i o tatou tagata i lenei aso, a o le mea moni lava, ia, e le suia ai lava le alofa ma le mafuta mai o lo tatou Atua iā i tatou i lenei aso. Feagai lenei atunuu o Amerika ma lona aso malolo, aso malolo faalemalo po o le feterale po o le Federal Government Holiday. Ia, tele o tagata e le o galulue ona e pei foliga mai i le matau ma le matamata atu i ai. Pau lenei o le aso malolo e tele ai kamupani o pisinisi e le usu i galuega e pei ona masani ai, ona o lenei lava aso e faamanatuina e lenei atunuu e mafaufau loloto ai ma ave la latou faaaloalo i tagata foi sa ofoina atu lo latou soifua i vaegaau eseese a lenei atunuu. Ia, ae pei ua tatala ia le avanoa i tagata lautele e toe mafaufau ai i o latou foi fitafitatau faaleaiga, i e pele i o latou lagona ma o latou manatu, sa mafana le mafutaga a o soifua ma tumau ai le ola. Ae peitai, ia ua valaauina e le Atua i so o se ala lava, ua mafua ai ona valavala i le mafutaga i le ola nei. Ia e pei e faapena se lagona, o e sa asaina le gasu o le tai taeao e avea ai ma toa i totonu o au aiga e aumaia le feau o le talalelei e le gata o e aoaoina i mea lelei le fanau, a o tagata lautele o le aiga. Ia, a o se faamaite foi e tapena ni atinae mo le nofo lelei ma le manuia o aiga. Lea la e pei e lagona faatasi ai le faamanatuina e le gata o fitafitatau a lenei atunuu na pauu i le tele o taua sa tau ai lenei atunuu. Ia, ae i totonu lava foi o aiga o le lautelega o aiga i lenei atunuu. Ia, e pei e mafaufau ai i o latou tagata, o e pele i o latou loto ma faamoemoe o matua, ia o fanau, ia ma le lautelega o le auaiga ua maliliu, ia e pei o le aso lenei e mafaufau ma faamanatu ai. Tumutumu cemetery i lenei aso, asiga o tuugamau, galulue ai teuteu, ave ni nai fugalaau, ia ma fai ai ni papakiu i ina ma malolo ai i lenei aso malolo. Feagai ma lenei atunuu, aso 29 o Me, ia o le aso gafua mulimuli o le masina, ia o na uma foi lea o aso faitauina o lenei masina aua e faamaea le masina i le vaiaso fou. Ae leai, i le vaiaso lenei, o le aso Lulu ea e uma ai le aso 31, ia ona tatou oo atu loa foi lea i le tatou savaliga i le ogatotonu ma le totonu galemu o masina faitauina o lenei tausaga. Ia ae o tuamaga masani a le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga, fai se lotu, ia e tatala ai ma ave le faafetai i le Atua ona o ana meaalofa e mafua ai pea ona tumau i le loto le tautua, a o le auaunaga e ala i galuega a lana ekalesia, e tainane foi o le fia aoga mo lo tatou atunuu o lo o taape ma salalau ai le lalolagi e pei ona i ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso malolo. Ia, ma puaneia, po o a lava tulaga o tapenaga o le taeao o ua faatoa e maleifua mai pe te alafai mai i le manuia i lenei taeao, afai na galo sau lotu, ia lea la a fai atu i nei le tatou lotu, ia ona alo loa lea i feau e masani ai. Ia tatou tapuai atu i le Atua, sona viiga tatou te pepese ai. Lord. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua paia e. A o matou i ai i luma o le mamalu ma le silisili ese o lau afio. Matou ole atu lava ma le faanaunau e te faafofogaina sa matou augani atu. Ina ia e alofa ma ia e talia mai i matou i lau i ou aao agalelei e taitaiina ai le soifua ma le ola o lau fanau i feau o lenei aso o le a feagai ai. Ma lo matou loto faafetai atu i lau afio ina ua e topule pea i le soifua ma le ola e tumau ai e aulia mai ai lenei aso. Faafetai. Faafetai i lou faapalepaleina o i matou, a o feagai ai pea i matou ma toatuga o le ola nei. Luitauina lava i matou i mea matou te i ai, ona o suiga tetele o le soifuaga ma le ola i lenei vaitau i le lalolagi. E le gata o suiga i auala ma le ola ma mea e fai e tagata, ia a o suiga foi o le tau e pei ona matou i ai. O ogotia ma pagatia ai le lalolagi. Ae peitai ane lau afio e te le tuuna lava i matou ma e te le faagalogaloina lava i matou. O lo o e faasoa mai pea ou tamaoaiga e manuia ai i matou, e le gata o mea e tausia ai o matou ola i la le tino, a o ou lagona ma manatu e faatamamaiina ai o matou lagona faale-mafaufau, matou te saili ai pea ala le Alii e, matou te savavali ai ma le faaeteete ma faautauta lelei i suiga ia, ina ia oo mai ia i matou ma o matou oo foi i ai, a ua maua i ai ni o matou manatu e foia ai, ina ia o matou manumalo ai. Mea lea matou te lagona ai le agaga faafetai ma le faamaulalo ia te oe lo matou Atua, auā o lou alofa e le mavae, e le mavae lava lea mo i matou. Faafetai. A o aga atu lau fanau i le amataga o tiute fai o lenei aso, tainane foi lenei atunuu o lo o matou nonofo ai i le tau agai atu i faaiuga o itulā o lenei aso, aioi lava i le loto faamaulalo ina ia e mafuta mai pea. Lenei vaega o la matou auaunaga faifaipea le Alii e, ma ou tagata ae tainane foi o le sailia ai o so matou aoga mo lau afio ma ou tagata le Tama e. Alofa mai i lo matou vaivai ma le augavale i mea uma lava. Talo ai le Atua ina ia e toia i matou i lou Agaga Paia, faatonutonuina ai i matou, pei ona o matou faamanatuina i le aso ananafi, le afio ifo o lou Agaga Paia le Alii e, e mū faaafi saesae ai i totonu o matou loto, lo matou fia galulue mo lau afio ma ou viiga. Aua lava ne i faia le Alii e matou te saili viiga ai, aua e le so matou lea. A ia o matou malamalama a'ia'i le Alii e iā i matou lava, pe faapei ona o matou galue'ina lou finagalo i le soifuaga nei a o ola i matou. Mea lea le Atua e faamolemole, laveaina mai e lau afio lo matou vaivai. O lenā la matou tatalo, amataina e lau afio lenei auaunaga faaiu e oe, ma ia tumau ai pea le viiga ma le mamalu o lau afio i o matou ola. O la matou tatalo lea, faamagalo i matou i mea ua agasala ai i le palefeagai ma lau afio le Tama e. Ona o Iesu lava le Alii ma lo matou Faaola, ua o matou tatalo atu ai. Amene. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le. Fakafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe. Malulu e mea uma mo au. Silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma fakafetai, o le Atua o le vavau, na te umau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe, lou agaga faamanu ma fakafetai, o le Atua o le vavau, na te umau oe, siia e lou leo malaga. E lelei, e lelei oe, e lelei, e lelei oe. Ia, a toe faamautu atu se faafeiloai a siufofoga o le taeao fou ma le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa i lenei aso. Malo le soifua manuia i le paia o lo tatou atunuu, sa ma faigata o Samoa, amata mai lava i le fagaoneone o le Tuimanua ma lona tai samasama, ia seia paia le fagaoneone o Moso, ia, ma le maota o le tamaitai o Nafanua i Fili ma Puletuu. Paia na o lo tatou atunuu mai lava i Sasae seia paia Sisifo. Matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia mautu atu ia sa ma faigata ia, faleupolu totofi o lo tatou atunuu, ia aua o le latou fatuaiga tausi lea. Tau lava ina o matou faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i le soifua manuia ma le lagi e mama, ia ae tainane foi le alafai mai o le faleupolu o tofiga, ia, i le laoifua ma le manuia mai le Atua. Ia le gata i lea o le faafeiloai atu foi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o talafaauto ia i faitaulaga ma afioaga eseese, ia aua lava foi la latou ofo soifua atu mo le faalauteleina ma le talagiga o le Malo o le Atua i le soifuaga nei. Matou te faafeiloai atu ai paia o le aufaigaluega a le Atua, ia ae tainane foi o outou faletua, malo lava le folau manuia, malo le galulue, malo le tauatai, talofa, talofa lava. E le gata i lea o paia faale-Malo, ia, i outou faiva alofilima, ia, ma la outou galuega faigata, aua le tausailigaina o sailiaina o le manuia o le Atua, ina ia lufilufi aao lelei ma le faasoa amiotonu, ia, aua tagatanuu o lo tatou atunuu i faigamalo na lua i Sisifo ma Sasae, Sasae ma Sisifo, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e tainane foi o paaga ma uo mamae e pei ona mafuta mai lea aso ma lea aso e pei ona i ai foi i lenei taimi. Ia matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, faatalofa atu i le migao lava, ia e faafeiloai ai lo outou mafuta mai. O a outou saunoaga faafeiloai mai foi, ia tatou momoli ia lea e fai ma tatou taulaga i le Atua, ona ua afa e tasi i lo outou finagalo, ia ma so matou manatu vaivai e faatulima ai i le agalelei ma taualuga ai i le alofa o le Atua, mea uma ua tatou osiosi i lenei aso talu lo outou feiloai mai ma lo outou mafuta mai. Ae alo mai, tatou polokalame lenei o le Saafi o le Faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa tautua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, tau ia ina ia i ai le agalelei o le Atua i le tatou mafutaga, a o taumafai ina ia aoga mo outou aua lenei aso. Ia, talofa, malo le soifua manuia, ma le lagi e mama, ia faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. O lea ua afa tonu nei le itula e 4 i le taimi faa-Pasefika i lenei itulagi o California i Saute, le aai o Long Beach o lo o matou galulue atu ai, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, ma o le taimi lena o lea ua i ai, ua tea laitiiti nei le afa o le 4 i nai minute ma nai sekone. Ia, ae alo mai o le pese lenei e taina atu, tatou te feiloai ai, osi mai la outou faafofoga. Oh. lea ua tulai mai le tatou taimi toe 21 minute, ia ona ta lea o le itula e 5. Ae toe faafeiloai lava i le agaga faaaloalo, ia, i uo mamae ma paaga masani o le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, ia, ae tainane foi nisi o matou leiloa atu i la matou vaai i luga o le Facebook po o le YouTube e masani ona maua ai paia o le atunuu, ia ma paaga e pei ona mafuta mai ai i taimi faisoo o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu pea i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, faiva foi ma feau o lenei aso gafua, tonu lava o lenei atunuu i le feagai ai ma feau masani, ia aua e manatu, ia ua aoga foi le feagai ai o lenei atunuu ma lona aso malolo, ia ua taufai mapu mai ai i le usu i taeao masani i galuega e pei ona galulue ai. Ia ua avea foi le taua o lenei aso, ia ua maua ai sina malologa, mafuta ma aiga, ia ma fai sina feau i le fale. Aua o le tele lava o aso, ia na e manava mai lava, ua i ai fuafuaga o le afiafi e pei ona masani ai, ia e agai ai ma polokalame, ia e aafia ai. Ia e le gata i lea, ia pe oo mai foi i le fale ua lagona le vaivai, ia ua le toe manaomia lava se toe oso i le taavale alu i fea po fea. E na o le fia malolo lava, ia ma fia mafuta i le aiga. Ia, o tulaga e masani ai, peitai la o lenei aso, ia o se taimi lelei lea e mafuta ai ma aiga ma fanau. Ia, tainane foi, ia e pei lava ona taua i le taimi ua mavae, aua o lenei lava aso malolo, ia e toe manatunatu ma toe mafaufau ai lenei atunuu i ona tagatanuu e le gata foi i lea, o i latou sa ofoina atu o latou soifua i vaegaau o lenei atunuu aua le puipuiga o lenei atunuu. Ioe. Ia, tolu lava la ia vaega faapitoa e faamanatu e lenei atunuu aua e leai sona eseesega tele o le Memorial Day e faamanatuina i lenei aso ma le Veterans Day. Pau lava le eseesega tele, e toe o sitete taitasi uma e matua iloga ona fai ai faamanatuga mo le Veterans Day. A o le aso la lenei, ia e moni lava e fai faamanatuga a taitai o le Malo i le aai o lo o i ai ia le fanua tanu foi ua teuteuina lelei ma i fitafita e le mailoa e lenei atunuu po o ni fitafita Amerika po o ni fitafita mai fea. O lona uiga e Unknown Soldiers Cemetery. O i ina la e faapea e fai ai nisi o faamanatuga faapitoa o lenei aso, ia e tainane foi o i ai lava ia ni sitete foi o lo o fai ai savali, ia ma faamanatuina ai lava le Memorial Day. A ua tatala la i ona tagatanuu, ia e faamanatu ai o le faaupuga o lo o tafaitau ai, ia e mafaufau ai lava latou i o latou fitafita faaleaiga, pei o matua, ia pe afai ua amia uma e le Atua le tama ma le tinā, o nisi o le fanau ua fai i lagi la latou folauga a o talavou le soifua, ia ma nisi lava o pele o aiga taitasi, ia ua amia e le Atua ma ua maliliu. E pei o le gagana lena o lo o faagaganaina ai e lenei atunuu, ia, o fitafita faaleaiga. Ia e asiasi ai i tugamau, teuteu faamatagofie, ia, pau lava le tulaga o le o atu salusalu ese nai pefu aua e lelea lava le laulaau latou ia ma le laumea i le savili e feagiai i lea itulagi ma lea itulagi. Ia ma tuu i ai ni nai teufugalaau matagofie, ia e mafaufau ai ma toe tomanatu ai i le taua ma le aoga, ia sa tauaogaina ai fitafita faaleaiga lava ia a le aiga ia. Ia, te matauina lenei aso e matua toatele ia o tatou tagata e asiasi i tuugamau, ave ni nai teu fugalaau matala, fugalaau manogi, ia e teuteuina ai tuugamau o fitafita o lo latou lava aiga e ese mai i tu ma aga masani a lenei atunuu, ia e faamanatuina ai o latou fitafita na pauu i le taua. Ia e le gata la i lea, ia o tuu o ni nai faailoga i luga o le o tuugamau o fanua tanu o le Malo o lo o tatanu ai a latou fitafita, ia faatasi ai la ma fua uma o lenei atunuu o lo o faavaeloto uma, ia e faamamalu ma faataua ai lenei aso. O se suesue laitiiti ia i tulaga ia aua lava lenei aso. E faapea na amata ona faamamaluina e le atunuu lenei ia le aso lenei ua taua o le Memorial Day mai le tausaga e 1869. Taua la ina ua matuai iloga ona toamalie le taua e taua e lenei atunuu, o le taua lena na matuai tele le toto masaa o tagata i laufanua uma o lenei atunuu o Amerika. Taua la le taua lena o le Civil War. Faapea lona tala faasolopito, e 4 tausaga ma aso e 44 ia o le taua faaumiumi lenei. Ioe. E le gata la o taua na uluai amataina ai le foafoaina o lenei atunuu, ae ina ua tele le autovaa mai o alii papae mai Europa e nofoia lenei atunuu. Ia faatasi ai la ma le anoano o mau tagata na lau mai i Peretania e tagata uli. Ia, ma nisi foi o tagata uli mai Aferika. Ia, e pei o le taufaoga ma le fetuleiaiga o le agaga fiapule, ia na mafua ai le Civil War. Na e faapea mai na amataina le Civil War lea i le 1861. Faatoa faamaea i le 1865, 4 tausaga ma aso e 44. Ioe, e lua lava vaega tetele sa fetauai ma mafua ai le Civil War lea. O le vaega sa taitaia e le Iuni, ia, o le vaegaau lena e pei o le itu i Saute o lenei atunuu o Amerika sa tele ina faamaopoopoina le vaegaau lena o le Iuni. Ia, faatasi ai la ma le vaegaau sa taua o le Confederate State, ia, o le itu lena i Matu. O le vaegaau la le Iuni sa i lalo o le taitaiga a le tagata na avea ma Peresetene o lenei atunuu, ia o Abraham Lincoln, ma lona soa taitai o Ulysses S. Grant. Ia, o i laua la na sa tumalosi ma nisi foi sa tumalosi i le vaegaau lea sa i lalo o le taitaiga a le United States Union. O i latou la lena e ona le fua lea mai lava i lena vaitau o le 1800 seia oo mai ona po nei, ina ua manumalo ai i le Civil War, o lea lava la e faaauau ona faamamaluina e tagata o lenei atunuu le fua lea. Ia e peiseai la o le isi fua lea, o lo o vaaia pea lava foi ata o le fua lena. Le fua lena e pei e lua lanu mumu tetele lava o lo o i ai, ma le ogatotonu e i ai le stripe paepae, ia ma le lanu moana e i ai faafetu lapotopoto, e pei o le seko le ata o le fua lena. Ae pei e foliga mai le faamatalaga o tagata o lo o latou taumulimuli pea ma feaveaina le fua lea, o tagata ia sa taulamua i le faiga o kegi a le au papae i ona po ina ua uma le Civil War. Ioe. Ia, o le talaaga lena o lena taua. 4 tausaga o fai pea le fetaufaoaiga o le pule, 4 lelei tausaga ma aso e 44. Ia o lona uiga, e tasi masina ma vaiaso. 4 tausaga ma masina ma vaiaso. Tau le taua lea. A o le faaupuga la lena, o le taua pito i sili lea ona tele le toto masaa e ua masaa ai i le laueleele. Ma o le faamaumauga, e le gata o vaega o fitafita o vaegaau uma e lua na maliliu ai, a o le tala faasolopito a o lenei taua, o i ina o lo o numera tasi ai le tagata, tagata lautele foi lea, aafia i le taua, e lalata i le 50,000 tagata nuu e le ni fitafita tau na afaina i le taua lea. Mai lava la ina ua uma ona toamalie le taua lena, le Civil War, mai le 1961 agai i le 1965, ia ona oo mai loa lea i le tausaga lea e 1886, amata loa lea ona faamamalu le taua le aso malolo lenei. Ioe. Tele lava nisi taua na tau ai Amerika. O le a i se taimi foi tatou agai i ai. Ia, ma e le se fuainumera itiiti le fuainumera o tama fanau o lenei atunuu. E le gata foi o totino a ia o Amerika, ia e faapena ai foi tagata o nisi atunuu ua avea ma tagatanuu fananau a latou fanau, ua taua lava o tagata Amerika, ia, ae e mautinoa lava o tagata mai isi atunuu. Latou la na o lo o i lalo o le faitau aofai o fitafita e afe ma afe ma afe, ia na pauu pe maliliu mai taua eseese sa tau ai lenei atunuu. Lea la e tauaveave mai ai i lena taimi, 1868, seia oo mai i lenei aso, e pei ona faamanatuina ai foi e Amerika lenei aso faapitoa mo latou tagata tau ua maliliu talu mai lava anamua i le taua tagata o lenei atunuu. E pei e faapena le uiga o le mafaufau atu e faamanatu foi e tatou, ia ae pei o tatou e agai i lalo o le faavae ma le faamalu o tagata maliliu o taua, ia i lalo o polokalame a Peretania, Ausetalia ma Niu Sila lea e faaigoaina o le Anzac Day. Ia, o lenei la atunuu, ia o le faaigoaina lena o lo latou aso malolo lenei, o le Memorial Day. E pei sa faaigoaina muamua le aso lenei o le Decoration Day. Ae ina ua oo mai mai le amataga, 1868, o i ina sa amata mai ai ona faamanatuina i le igoa lena o le Decoration Day. Ae na suia ina ua aulia mai le 1970, ua le toe Decoration Day ai loa la, ia ua Memorial Day. Ioe. Ia, e pei ona i ai foi i lenei aso. O tulaga la na, ia ua mafai ai ona o tatou mafaufau. E matagofie le manatu lea o tagata o lenei atunuu. Aua ne i faapitoa i fitafita tau, ae ua tatala le avanoa mo le lautelega o tagatanuu e mafaufau ai lava i latou ia o latou lava fitafita faaleaiga. Manaia si upu lena. Aua a o tatou manatu i le aoga o e pele ma faapelepele i o tatou lagona, mafana la tatou mafutaga faale-soototo, sooaano, sooivi o tatou tauaiga. A o tatou manatu i ai i le tulaga lena, e mafai foi ona o tatou faaaogaina le manatu lea o le au atamamai o lenei atunuu. Ua le faapitoa ai na o e na maliliu i le taua, a ua tatala mai le avanoa e mafaufau ai lava aiga taitasi o lenei atunuu i o latou lava fitafita faaleaiga. Ioe. Manaia. E pei e faapena la uiga o lenei aso. Sa faapea ai e timuga le Memorial Day i le taeao i le faamalumalu pei o uiga masani o lea la atoa le masina o faapena le tau a California i Saute. Ia, a o lea ua oo mai i le aoauli faasolo mai o lea la ta le lima ua matua aasa ku le la. Ioe, vaaiga na o lenei aso. Ia, a, lea la matou te galulue atu i inei. Ia, ae masalo po o tai lalata mai se Samaria agalelei o latalata mai, o fai se papakiu o le Memorial Day, ia, o le a ma te nofonofo atu i inei. A, tele le faasoa, ia, ua ne i galo mai le siufofoga i le taeao foi, seiavagana, ia, ua le lava foi ma le a'ua'u le faasoa, ia, e le afaina, o nai toeaiina latou e faifai le la polokalame, ia, faamavae atu o, ia, ae taumafa lelei lau papakiu, ia, ma mafaufau i le alofa o le Atua, ia, i le tauaogaina foi o ia tagata, e ui lava ona ua maliliu ona o taua, ia, ae taua lo latou ofoina atu o le soifua, ia, aemaise foi o fitafita faaleaiga, ia, ua tatou valavala ona o le pule a le oti ma le maliu. Faafeiloai atu i nisi foi o paaga totino ua mamae o tau aiga o lenei fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ua mafuta mai tapuaiga a le faletua ia Soli Ulale, ia, faafeiloai i le tamaitai ia Maria Lesina Tavae, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, le tiakono tamaitai ia Tala Peili ua mafuta mai, talofa i lau susuga i le tamaitai tiakono, Sugalu Leota, ia, ae le gata i lea o Evo Lave o lo o mafuta mai ma maimoa mai i le YouTube, malo le soifua manuia. Faafeiloai foi i le tuafafine ia Helen Alo Ulugaono, malo le soifua manuia sis. Ia, ae tainane foi o se tasi foi o tamaitai uo mamae o lenei auaunaga, ia, mai Ausetalia, faafeiloai atu ai ia Ohana Aiga Semi, ia, le tamaitai ia Rosa, ia, o lo o mafuta mai, talofa, talofa lava. Ia, ta atu foi le pese lea, ia, tatou te mafaufau atili ai pea i lenei aso, ia, a ia manuia lava le Memorial Day mo outou uma ua mafuta mai. If she brings you happiness, and I wish you all the best. It's your happiness that matters most of all. But if she ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrop falls. Inege muna lalo he kwarahi, laloi baina hadibamu, baina vasi oyede senia. Te mabai nakamonai, oyeha tai taimu, laubai navasi, iruru matakabena baina dahuo. teardrops fall. Tatonu le itula e 5. Molemole atu pea auā la outou fita faafogafoga mai. Ia, ia, nai pesepesega au fai peso i fifiloi. Ia e faanofogofiaina ai foi outou finagalo i le feagai ai foi ma tiute fai o lenei aso malolo. E le gata la o, a o lo o faasolo pea faauuga. Ioe, faasolo pea faauuga fanau i latou aoaoga. O lona uiga, ia e uma loa, ia, sosoo loa ma le tuuuaga o aoga mo masina e 3. Faapena ia le system a lenei atunuu ia latou aoga. O le vaitau lava lenei o le tau mafanafana, ia e amata ai ona fai polokalame faaiu aoga, ia ma tuua ai mo le tau mafanafana. Faatoa toe ae mai foi la, ia i se vaimea o Setema i lona tau faaiuiuga. Ia, ae avea lenei taimi, ia e molimoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga a le siufofoga o le taeao fou i nisi foi o ana tama fanau. Ia e le gata o e ua uma ona faamanatuina ma faaauina mai i le fita, i le pologa, i le tau mafaufauina o le lumanai auā aoga, ia ma le feagai ai ma le faigata o le suesuega o faailoga. Ia i latou uma lava, ia ua faauuina i lenei tausaga. Ia faatasi ai la ma nisi foi o alo ma fanau o le siufofoga o le taeao fou, ua faatoa maea atu nei a la faauuga. Ia e molimoli atu ai faamanuiaga, auaunaga a o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou i ona sui galulue uma lava afua mai ona taitai, ia ma i matou uma lava o lo o galulue ai. Ia e avatu ai faamanuiaga ma alofaaga, ia ma moomooga alofa mo le lumanai i le taumafai, ia a le tamaitai ia Milosi a Laloulu, ia e tainane foi le alii talavou ia Faafetai, ia e pei ona ua faauuina nei mai le taumafai i le taimi ua mavae atu, ia ma i latou uma lava sa faauu ai i lena masina na se i mavae atu nei, ia afua mai le fetalaiga ia Nafoitoa, Peni Sua, Pagofie, ia e molimoli atu ai foi alofaaga ma faamanuiaga, e ui ai ina ua mavae atu ia taimi, ia ae saga i ai pea le faamanuiaga a le Atua i le lumanai, i le faasolosolo atu, e tainane foi o le taimi lelei ina ua maea atu foi ia taumafai o fita, faauuina le susuga le alii talavou ia Keilen Tagaloa, ia ma le susuga ia Luamata Tagaloa, ia o ai ma nisi, ia le tamaitai ia Mareta, ua ou le manatuaina, ia le alo o si tamaitai ia Tina, si ona tina ia Pepe, ia ma le lautelega lava foi o alo ma tama fanau a Samoa ua faaiu manuiaina ma maua o latou faailoga i le taumafai i lenei tausaga. Ia, o le pese lenei e molimoli ma faalautele atu ai ia alofaaga ma faamanuiaga o le siufofoga o le taeao fou. Ia e le gata i lea vaega o le taumafai ua faamaeaina, ia a o le toe alofaiva ai i le lumanai aoaoina, auā se ai mo le lumanai. Ia e tainane o le tapuaiga a matua, ekalesia, ia ma lenei foi auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. Ia manuia tele lava lo outou taumafai i le lumanai. Malo le faamalolosi, ia ua faaiuina ai ma faauuina ma le manuia. Ia usi mai le faafofoga o le pese lenei mo outou. 11 minute te ai nei le itula e 5, ia, o vaega na o mafaufauga e momoli ai ia se feau foi mo alo ma fanau e le gata ia i latou e tau mai i lenei auaunaga, ia a o alo ma fanau a Samoa i so o se matata lava ma so o se aoga o lo o punopunou ai mo sailiga o manuia aua le lumanai ina ia tulai mai o ni tupulaga e fiafia i le aoaoina, matatau i le Atua. Ia, le mea sili ona taua, aua ne i faagaloina ai matua ma le taumafai a matua ina ia ola manuia. Aua e leai lava se matua e fanau sana tama ae musu e aoaoina. E i ai la le upu ua ou manatua o la tatou gagana o lo o faaaoga soo pea. O le upu lea o le fiapoto. O se upu foi lea e pei e ave ai ni i se lagona le fiafia. Faapea nei e fetauai se toalua, ia po o se toafia foi, ua faigata ona maua le toamalie ma faafilemu. Ia, o upu na e faaaoga. Ua e te fia poto leaga e a ma a ma a. I lou lagona i ai, atonu ou te le mailoa ma ou malamalama po o le a se taimi e mafai ona faatonutonu malie ai ma saili se mea o taoto ai le le tulaga tonu ma le lelei ona faaaogaina o lea upu. Leaga la a tatou mafaufau loloto loa la i le tulaga lea na ou taua i le taimi ua mavae, leai lava se matua, matua uma lava, so o se lanu, so o se gagana e oo mai foi ia i tatou o Samoa, e manao, mananao uma ma o le mea maualuga lea i lagona o matua uma ina ia popoto a latou fanau. E ala foi ona ave a tatou fanau i le aoga, o lo tatou manao ia popoto. E leai se tamaitiiti e alu i le aoga e le o manao i le tulaga lea ia e fia poto. E leai se foi se tagata e alu e aoga ma se mafaufau ma se manatu e fia valea. Leai, e ala ona e naunau e te alu e te aoga o lou fia poto. O le manatu maualuga foi lena i matua. Le a lava le taugata o totogi o aoga ma mea aoga, e taumafai lava ina ia faatino ia mananao ia tatau ona popoto a latou fanau. Ae a faaaoga loa la i le tulaga faapea, ia ona manatu loa lea e le o se upu e sau mai i le fofoga o se tagata o lo o lelei lona mafaufau. Ae pei ona ua masani ai lo tatou atunuu ma upu tatou te faaaogaina tatou te tautatala ai ma talafo pe a i ai ia i tatou se agaga le fiafia. Aua e te fia poto. Ia le faafefea ona e sau e fia poto mai faatoa e oo mai nei lava i totonu o le fia poto. A o le mea nei na ala ona tatou aooga uma ina ia o le lagona lena ma le manatu fia poto, ia poto, aua ne i valea. Leai se isi e alu i le aoga e fia valea. Ia mafaufau ane oe po o sao ia manatu ou te talatalanoa atu ai. Ae mo i latou lava ia ua faaiu manuiaina taumafai i lenei vaitau, nai fanau aoga faatoa amatamata atu i grades maualalo le faasolosolo i luga, ua faauuina o le a mei agai i luga i le isi sitepu, ia, ia, i ai le agalelei o le Atua e fiafia ai pea e sailiili le poto ma le manatu maualuga e ala ona fia poto ina ia aoga ai. Aiga, so o se vaimea lava e galue ai, ia, ma fai se aoga mo le lalolagi. Ia, ae tatou tau taufai mafaufau pea, ia po ua tatau ona toe faaaogaina lea upu o le fia poto pe a, ioe, ia ae ona o le faigofie ona lafo ona ua pei ua masani ai le faalogo, ua loa foi ona ia i tatou le upu. E tupu loa sina pefea, ia, ia po o la e muimui se isi, a, se o le fia poto ia o afi. Ioe, lagona na. E matautia ai ia tulai mai foi o ia lagona. Ia ae i le faautautaga lava ia ma le faataotoga o le tofa tamai a le tagata ia i upu e lalafo ma saunoa ai, ia, ae o le uiga o lenei auaunaga na lalafo atu lava e mafaufau loloto i ai, ia ae le mafai ona faatonutonu ia pe matou te faapea atu i inei o le sao lea ua matou talai atu, ia po o i ai se tonu atoatoa ia i matou ina ia outou mulimuli mai ai. Leai, e le o se lagona lena, e na ona lalafo atu lava i ina o ni o mingimingi aua ia lo tatou afi e mumu, ina ia mumu mai, ia, e le mu ai faamalepeina se mea pe faatamaia ai se, a ia mumu foi lea o se afi lelei o tatou loto ma manatu e faatamaiina ai o tatou loto, ia, ma faautauta ai o tatou lagona i upu tatou te tautatala ai. Ia, o le aso o lo o faamanatuina ai le aso soifua o si ou tuafafine ia Eunike i Christchurch i Niu Sila. Ia, o se aso foi o lenei vaiaso, ia e faamanatuina ai ia le aso fanau foi o si ou toalua ia Losa, ia, mea lea, ia, ma nisi foi o le atunuu a tatou paaga, ia, o le a faamanatuina foi e le gata o le aso po o taeao, ia, po o e lua, i outou aso soifua. Ia, o lenei lava aso, ia, afai o faafogafoga mai si ou tuafafine ia Eunike Malaysia i Christchurch i Niu Sila, ia, e tainane foi o le tamaitai ia Rosa, ia, ia manuia tele lava aso soifua ma aso fanau, ia, i ai le agalelei o le Atua, tapue ai pea le soifua ma le ola, ina ia tauaogaina pea mo lona finagalo ma so o se ala e tautua ai, e le gata o aiga, ia, faamaoni i mea fai a Ekalesia, aemaise foi o faalapotopotoga ma galuega o lo o galulue ai. Faaopoopoina pea e le Atua le loto fiafia, galulue, ia, ma usiusitai i lona finagalo. A ia manuia le faamanatuina o aso soifua, le gata ia Rosa ma Eunike, ia, ae mo le paia o lo tatou atunuu o lo o faamanatuina o outou aso soifua. Alofaaga ma faamanuiaga, siufofoga o le taeao fou, le pese lenei, ia, aua outou aso soifua. E se faiva o le aloalo, e se faiva o le moana. Afai e tapena e tuli atu, tautai ma lana o fai le mulivaa. Aloe, aloe, tuli atu e faiva o tamatane. Aloe, aloe, tuli atu e faiva o tamatane. Afai e te seua le manu, tautai e se e taga i le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai le naunau i le ai manumanu. Afai e te seua le manu, tautai e se e taga i le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai le naunau i le ai manumanu. Afai e tulata i le taumanu, tautai e alofa ma faamanatu. Aloto pesimu foi o le auvaa, le Atua ai e le tautai wa alanga. Atu e, atu e, atu e, tuli atu e faiva o tamatane. Atu e, atu e, atu e, tuli atu e faiva o tamatane. Afai e te seua le manu, tautai e se e taga i le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai le naunau i le ai manumanu. Afai e te seua le manu, tautai e se e taga i le galu. Pei faiva tautai mo e manatu gatu, fai le naunau i le ai manumanu. Faafetai, faafetai le Atua, le matai mo nai o tatou tuaa. Ua maua lenei avanoa se i faatepa le tupulaga i le tuliga atu ma lona faiga. Oi tautai ma tamaue i moana, tafalefaiva i le vasa, a taunuu i faga e leai se vaa e asa. E lofia le Maota Fono, e tele fainuu, ae a leai se alofa, e leai se filemu. Faapena tautai, tautai o le vasa, e iloa le tautai moni pe a sou le moana. Afai e te seua le manu, tautai e se e taga i le galu. Pei faiva tautai mo e manatu natu, fai le naunau i le ai manumanu. Ia, ia manuia tele le faamanatuina o aso soifua i lenei aso. O lea ua 24 minute tea ai nei le itula e 5. Ua ou toe mafaufau i uiga o le aso lenei ma faamatalaga o lenei atunuu. E le gata o taua lava i lona lotoifale, a o le anoano o taua sa tau ai i le lalolagi. Sa fai lava e taua lenei atunuu o le super power. Ai na malo uma i taua na feagai ai. Ae pei e tee lou loto i faamaumauga ina ua susue atu ia le upega tafailagi ma faitau sina tala o lenei atunuu i le faaaogaina o lona super power. E i ai la manatu o lo o feteenai. E faitauina taua tetele ma tamaitaua na i ai lenei atunuu. E faapea e ono lava taua na feagai ma lenei atunuu. E aofia ai taua tetele ia ma tamaitaua. E i ai la le talitonuga a nisi, o taua pito i tetele lava e fa na toilalo popo ai lenei atunuu, vaegaau a lenei atunuu e taua o le super power. Ia, ioe. Ae fai mai le mau a nisi, e leai e leai lava se taua na malo ai Amerika. O le mafuaaga o mau ia ma manatu ia tagata o lo o mulimuli pea i tulaga ia, e mafua ona i ai lo latou talitonuga e leai se taua na tau ai Amerika e manumalo mai ai. E fua i le aofaiga o ana fitafita maliliu i lea taua ma lea taua ma lea taua. E le gata la i lena, ae o isi taua sa faamaite e Amerika ma toe faaleleia e Amerika, o taua lava na aliali ai e ala latou toilalo. Tai pei la o le taua lea i Iraq, Gulf War. Ae pei e sao ia te au ia lagona ia. Leaga o se mea valea tele i le manatu atu i ai. E o e kuʻikuʻi pomu, ae te i ua uma ane faapea, o la ua toe lau le fia sefulu piliona e toe fau ai le nuu lena. Ia, a o le mea lilo la la i lalo, ia si au mea sia, si au mea sia chief, taaloga a tama matutua o lo o taiulu i le polokiki. Ae o le isi manatu o tagata ia e malo lava i lo latou lagona, e le i ai se taua na tau ai Amerika e malo mai ai, ona e mafua mai, e laga loa e Amerika se taua, tulioso loa. Ae le i lelei ona o latou suesueina pe faapei le malae lea la o e taaalo ai. O le taua, o le isi taua o lo o, o lo o atagia ai le toetoe a faapea mai manatu, a o tagata ia e ana tusitusiga, o tagata o le atunuu lenei. E koekoe a faapea mai tagata ia, sole, e leaga tagata e valelea, fai mai foi e a ma ma. O le taua lea ma Iraq, faaoso le taua lena, e pei e foliga mai, o le Malo ma le taitaiga o Iraq i le taimi lena, e pei e taupipii mai ia Amerika. A o le matua tele o le fagapusi le ua ta faitau atu, o lea e lafi mai i tua o tulaga ia. e latou te tauina ane se nofoaga o i ai fitafita a le autetee. Ia, o lea la ua tapena Amerika o le a alu loa se faiga i o, ia ua leva ona fai le kogovai le lao atu le vaega lea. Ia omai ma se sologa oki a Amerika i ina. O le isi taua e faapea mai manatu o tagata na ona tupu lava i mafaufauga feosoi loa, o le suega o Obama, le taua i Afghanistan. Tulioso ae le malamalama i le malae lea la a o e taaalo ai. Sa tatau ona nonofo, fai ni suesuega o atunuu e mauga, o atunuu e toafa. E atamamai tele ia atunuu ia e fauaai i lalo o le palapala, lalo o le toafa, lalo o mauga papa, totonu o ana. Ia, o i ina na tele ina maliliu mai fitafita o le atunuu lenei. Moni lelei la le upu lea. E leai se ao e le eseese ma se au taaalo foi e sii le au taaalo, ae le i o e savalivali i luga o le malae pe faapii, pe malu, vaia, pe malo. Faatusatusa i lo latou malae i lo latou atunuu na o mai ai. O lea e ta te nofo ka, a o Amerika e le faamakusakusalia le malolosi, ioe, matautia a latou meatau, aoaoina lelei a latou vaegaau, moni lelei. Leai lava se atunuu e sili lona malo, le malolosi o meatau ma le aoaoina lelei o ana fitafita. O le faalavelave, e le o mafaufau totoa lelei ona taitai. Po o le a le tulaga malae lea la a alu lana au taaalo e taalo ai. O le a le ituaiga nofoaga ma le atunuu lea la a ave i ai ana vaegaau. E le mafai la e le atamai ma le poto ma le lelei o le tino i le malosi i toleniga, pe afai pe o atu o la e ua leva ona tatali mai fitafita a le fili. Sese le auala e ui ai. O lea ua o lava ona o le musumusu mai e i latou pei o lea e moni la latou au mai i inei. O le isi lena vaega na faigofie ai ona toilalo i le taua i Vietnam. O le manaia foi o le game plan a le au Vietnamese na fai ai Amerika i lena taua. E atu o seki mai le vaegaau e faapea o le vaegaau faakominisi le vaegaau lea. O latou lea o lea e ama o lea e tee mai i inei. Ioe. Na sa taua o le vaegaau a Bangkok ea. Leai. Vave o le galo. O, ioe. Ia. E i foi la le isi taua e faapea e le tele tele lena taua faatusatusa ia Afghanistan ma le taua i Vietnam. E faapea e le tele ia se toatugā na i ai i le taua lena. Ae tilotilo atu i le fuainumera o fitafita a Amerika na maliliu ai. Ae leai le tio la faapea mai le mau e leai se taua na tau ai Amerika i loga sona manu maloa i mai ai. Faatusatusa foi la i le taua lena i Afghanistan. E moi lava na maua ia Osama. A o lo o faatupulaia pea le tele, ia aemaise lava la le tulituliloaina o le au Taliban. Ma tagata sa taulamua i le tapuaiga Isalama. Ia o le mea la na tulai mai, na ona sui o le faigamalo, tulai mai ia Biden, ave le feau e aumai uma, tiai uma mea tau i o. Le isi lena faiaina popo. Fai faalilolilo mea tau ia na o Amerika lava e iloa ma le maoae o ana. Ia e tulai mai foi le Peresetene e pei e pipii lona loto i le aufaipisinisi i tua mai o le faatinoina o le polokiki amiotonu e mo le tamaoaiga ma le nofo lelei o le atunuu. E pei e faapena ona lagona. O le mafuaaga lena na aveese mai fitafita o le Amerika sa i Afghanistan, ae tiai uma mea kau i Afghanistan. E taua lena o ia Vietnamese taua, war, Vietnamese war. Le au Iameni, Yemen. E faapea e le umi lena taua o se e le tele ni aso na fai ai. Ae mai le faitau afa'i o fitafita a lenei Malo. E toetoe a maua le miliona o i latou na maliliu ai. Aisea? O le mau lava lena. Na ona manatu lava o le a alu osofaiga oloa, ae leai lava fuafua. E mataulia o Iameni, ia o Malo Alapi. E siosiomia i atunuu Alapi. Ioe. Lea la e o atu na o le Iameni ia, ia e ese foi ia le faalapotopotoga o Alapi o lo o fesoasoani mai. Aua e le mamao le ia atunuu na a Dubai ma Yemen. E le vava. Ia se mamanu lava sina atunuu o Dubai e le se atunuu o taua. Tatou te molimauina ma faamaonia i lo latou tamaoaiga i nei ona po. O le nofoaga numera 1 mo turisi. Maoae le ia tulaga o lo latou atamai i le infrastructure o le latou atunuu. E na o Dubai foi e i ai le fale tele lava e gimogimo i luga e i ai le malae tenisi i luga. Mea ua mafai ona fai. O Dubai foi le atunuu muamua na fai la latou skyscraper e foliga o se vaafaila. Ia lea foi ua tele atunuu ua ta vaai ua i ai lena fausaga, lena ata. Sa ou faalogo lava i le upu i Samoa, si au mea sia chief, a o le elementary school, a o lea ua aiu lava ina ua tupu faasoloatoa. Ioe, o upu na, o upu foi e faatau mai ai le tofa a se tasi o lo o taiulu i se faalapotopotoga, ia po o se aoga. Aua e maua ai tele le mea lena. Se vaai ia maka o ia togi o si au tama i le suega. Suega lava lea e, ia e avatu le mea lea, ia si au mea si chief. Avatu le mea lea e tuu i ina e fai ai se fagu a le toeaina nanei ma se meaai a tamaiti. Faatau le tofa. Faatau le faautautaga. Ua le faia i le faamaoni le galuega. E pei o tulaga na, ae faafetai lava Vaiiu o tausamasama i le faamanatu mai foi o lea vaega. Nick Paula, e tatou te fiu e faavasega ma fesili po o le a le mea ua tupu i le lalolagi. Tatou te fiu foi e sue i tusi ma talaaga o le lalolagi, na o le Tusi Paia lava e i ai le tali o mea uma ua faataatitia i le Tusi o le Ola, i mea e oo mai ai augatupulaga malo seia fulufia le mea uma o le faaaliga ona TKO loa lea o si a tatou mea. Ia, malo, ioe, e leai lava se vaipanoa o le lalolagi nei o lo o mafai ona o tatou tau tonu ai i se mea moni. Ae se i vagana lava ua tatou faamaoni e tapena lelei se mea, a ua taunuu la i se taunuuga lelei, faaosofia i tatou i le lagona fiafia. E ui lava ina e mafai ona o tatou faapea o se mea ua taunuu lelei. Ia, ae a uma foi ona o tatou faia se mea ua lelei, Ia leaga e vaavaalua lelei ma mea faalelelei. O lona uiga, tatou tapena mo se isi taimi, po o a foi ni luitau o le a, ae o suesuega latou ia e tusi e aoao mai ai i tatou i lea taimi ma lea taimi, ae ao ona o tatou tapena. Ao ona o tatou tapena ma le mafaufau totoa ma manino lelei i toatuga ma faigata o le soifuaga nei. Fua la lena, ina ua o tatou talitonu lava, o lo o soifua lo tatou Atua e laveai tatou ma fesoasoani mai. O le galuega foi lena e pei ona folafola mai e Keriso, o le a ou alu ae auina mai le Agaga Paia. O le atoaga lena o le Tasi Tolu Paia. Lea e pei ona faamanatuina e Ekalesia Kerisiano i le aso ananafi, ia, o le aso fanau lena o le Ekalesia, aso Pentekoso. Ioe. O le aso fanau lena o le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi. Lea na faamanatuina e Ekalesia Kerisiano i le aso ananafi. Ae faafetai, faafetai le fesoasoani mai. Ia, toe faafeiloai ma faatalofa atu ia ia te outou uma lava ua mafai ona faatasi mai i lenei taimi, auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ae pei ona tau talatalanoa atu i le tulaga lena e fua i lenei aso malolo o lenei atunuu, e ave ai le latou faaaloalo, mafaufau totoa ma le alofa i ana tama fanau, ia ua pauu mai taua, i tafa o taua, e pei ona i ai le puipuiga o le... Ia e le gata la o taua e pei ona i ai le mau lena ma tusitusiga a le auatamamai foi o lenei lava atunuu, ia a o taua i le tau faavaevaeina, i le tau faavaeina o lenei atunuu, ia e pei ona i ai le taua lena a ona tagatanuu, civil war, ia e pei ona mafua ai ona maua lenei aso, aso malolo, ia e toe mafaufau ai i ona tagata ua maliliu, Memorial Day, ia pei ona faamanatuina i le aso e lenei atunuu. A o lea ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 6, ia, mai foefoe se tatou pese lea ma outou. siufofoga matagofie o le aufaipese o le tiamaa. Ia e pei ona molimoli atu e vaimaluina ai foi la outou faafofogaaga i lenei vaega o le auaunaga faifaipea faaauau a le siufofoga o le taeao fou, ia, mo le paia o lo tatou atunuu, ia, o lo o fita faafogafoga ma maimoa mai i le tatou polokalame i lenei aso. O lea ua toe 12 minute ta lea o le itula e 6. Tumau pea le susulu matagofie o le la, ia, ae matuai auaoa luga atu o le lagi. Ioe, faamalumalu pea ia le vaaiga o lo o i ai i lenei aso. Ia, a le susulu manaia le la, savili foi. Ia, ae o le feagai ai la o lenei atunuu ma lona aso malolo e pei ona faailogaina ai lenei tausaga. Ia, mafaufau atu i tulaga o mea o lo o tutupu i le lalolagi e pei foi ona fesoasoani mai le finagalo o le uso ia Nick Paula. Toatuga o lo o i ai. E pei e foliga mai e ala lava foi ona faigata ona e le i faia e le Atua i le amataga mea ina ia tutusa. O le tulaga lena e pei sa i ai le fuafuaga mamana a lo tatou Atua. E i ai eseesega o mea, e i ai ni manatu e faasala ese mai i ni i le faapotopotoga o ni manatu ua tuufaatasia e ioeina ai se mea e lelei e fai. Ia, ae liliu ane i le isi itu o le tupe, ia, o lo o i ai ni lagona faapena. E le taotasi ai i ni manatu se tasi. E le mafai foi ona ona tutusa uma ni mea se lua, seiavagana le fuafuaga paia lava a le Atua ia na fai ai le tagata e fananau mai e toalua pe toatolu. Ia, a o le matau i ai ma le vaaiga mata o tagata, e tutusa lelei. Ia lea e faaigoaina i tatou o le masaga. A o le mea moni lava, so o se masaga lava e soifua mai i le lalolagi nei, e i ai lava se mea e eseese ai. Ioe. E le mafai ona tutusa uma. I le tino a ia i le vaaiga i le tino e mea e vaaia e mata o tagata. O le a le oo le talanoa i mea e le vaaia. Auā a tatou feiloai nei, faasolo mai lau tilotilo i luga o i lou tagata atoa i luga o lou o ou matiutiu laulu e tau lava i lalo i ou matiutiu vae. Ia, o lena le atoaga o lau vaai i lo i le tino atoa o le tagata e goia soifuaina. Ia ona fai lea o se faamasinoga. E fua i mea o aliali atu o lou tino o lo o manino i ai lau silasila mai ma lau maimoa mai. Ae le mafai ona e iloa mea natia o lou tino. Ioe. E faapena foi i lau tilotilo agai i le isi tagata. E fai ou lagona ma ou manatu i le tulai mai o le tagata i mea o lo o tau i ai lau vaai. A o mea e le oo i ai le vaai, e le mafai ona maua i ai se faamasinoga tonu. E oo foi la i tagata ia e fananau mai e taua o le twins masaga. E i ai lava se eseesega. E i ai lava se mea se tasi e eseese ai. Pēnā foi la i lagona ma mea tutupu o le lalolagi nei. O le tulaga foi la i i le faagasologa o a tatou feau ma a tatou galuega o lo o tatou i ai i lenei vaitau. E pei faapena se lagona. Ae a tuu la i se isi itu, e le o le mafuaaga foi la lena e mafua ai ona o tatou tatalo. Tatou te tatalo i le Atua, e fai mai nisi mau o tatou e fuafua, ae faatino ma faataunuu e le Atua. O tatou e totō, faasusu ma tapue, ae faaola e le Atua. O a tatou fuafuaga na. O le mafuaaga lena o le tatou tatalo. Ae fai mai foi le manatu ma tulaga foi o e faapea ua tatou tatalo atu i le Atua ae faapea mai le Atua, e leai. O lena ua leva ona ia te outou le ola. Uma ona aoaoina outou e tapena ai mea. Ou te le mailoa po o fea e omai ai ia na tagata ma ia ituaiga lagona ma ia ituaiga atamai faapea. Ioe, leaga e le talanoa se isi ma le Atua. Leai lava se isi ua, ua vaai tino ona mata faalelalolagi nei, ua vaai sao i le Atua ma soifua pe ola pea. O le mafuaaga lena tatou te fatu ai a tatou fuafuaga ma a tatou tonu e fai i ni fuafuaga po o ni galuega ma la tatou tatalo i le Atua. Ah. Ou te le faaaogaina tele nisi upu o lo o o lo o masani ai le gagana a tatou. Alu alu a, tatou lafoai ia i le Atua. Ah. Leaga ou te aumaia le uiga o le upu, lafoai. Ah, ina ne i sese au a o ou la lava na lagona. Leaga e pei lava ona taumafai atu, e, e le tutusa uma mea, e ese mea e te mafaufau i ai, ese foi mea o lo o mafaufau au i ai. E ese mea i lau faamasinoga tonu e lelei ia te oe, e le taugamalie ia te au. O a foi ni mea ua lelei ia te au, ae avatu i ina ia te oe e le lelei. Seiavagana lava la ua umi se taimi e fai ai tala, faasoa lagona ma manatu, ia ona tau aliali mai lea o se maliega ua malilie autasi i ai. O le upu la lea o le lafoai, ou te faauigaina e au ia e faaaoga i se mea ua le aoga. Po o ni lapisi. A fea e tiai ai le lapisi lea? Alu ia e lafoai le lapisi lea. Ah. O fea na lafoai ai le solofanua? Tulou a vaeane lau faafofogaaga Samoa. Solofanua ua mate. Fea na lafoai ai? Sa le tatau ona fai faapena. Na mea na le eli lelei se lua e tanu lelei ai. Ioe. A o le faaaoga la faapea, ia tatou lafoai ia i le Atua. O lo o i ai lava upu logo lelei ma logo malie o le tatou gagana. I se a le faaaoga ai faapena? Nai ou lava lagona e, e, po o le a foi sa outou faafofoga mai, ia fesoasoani mai foi pe afai e, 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 e paopapa i la outou faafofoga mai ia ni ou lagona ma ni ou vaivaiga. Ia ae fili ai foi ou lagona, mafaufau loloto pea foi oe i ai. Pe tonu pe le tonu ia le taumafai atu o le tatou saafi o le faioa. Te faaaogaina e au ia le upu o le momoli. Ioe. Ia, le tatou aiga, o le a foi se tonu o tatou tapena, ia tatou tuu i luma o le Atua, manaia, a, momoli i luma o le Atua o tatou faanaunauga, ina ia fesoasoani mai e na te faalauleleia atili, ma foai mai nisi lagona, e toe teuteu faamatagofie ma faalelei ai le tonu lea ua taoto aua le aso o le toeaina. Ia ae pei e, ia ta te lagona lava, ta te faalogologo lava i upu na fai soo. O le a lava se talanoaga, ia ma manatu ua taoto lelei ai se tonu, ae sau loa la le upu lena, ia tatou lafoai ia i le Atua. O lona uiga e, o se mea le aoga e lafo, e lafo i le Atua. O le lafoai. E pei foi la e pei faaaogaina foi i le tagata ae maliu. Ua ou tautalagia muamua foi e i ai le manatu o le a le toe oo i lou gasami lea. Ia, ona ua masani ai foi nisi vaega o lo tatou atunuu i le upu lea e pei e faaaoga i le tagata ua maliu. E lafoai afea? E fai mai o le tagata e pele i le loto, e alu le vaiaso o tagi ina ua tau mai ua maliu. Ia ae alu alu lava sau, ia e lafoai taeao si ou tiga. E pele le loto ae a o upu ia e faaaoga o upu e na o lapisi e faaaoga ai. Alu ia e lafoai le lapisi, magogi leaga mai. A lea ua ave i le tagata e pele le loto, lafoai. E pei o nai vaega na. Ae toe foi mai la i le tatou, i se vaega o manatu le tatou polokalame e talatalanoa ai ina ia e faapena se lagona. Mea o lo o tutupu i lenei vaitau, suiga o le lalolagi, ia, e leai lava se mea o taoto ai se mea moni i le lalolagi lenei. Ua na o le Atua i lagi, Lona Alo o Keriso ma Lona Agaga Paia e pei ona faamanatuina i le e momoli maia se moni ia i tatou. Upu ua mafaufauina e tau faaataata ai la tatou mataupu i lenei aso. O le alaga upu masani lea a lo tatou atunuu, ia motu le pa ae ua iloa. Motu le pa ae ua iloa. O le faamatalaina faalautele o lea alaga upu. O se vaaiga foi lea i se mea ua leiloa. Sa tatau lava ona le leiloa. E fafagu mai ai tatou le mataala i le upu lea. E faamanatu mai ai tatou aua ne i o tatou faatamala. A i o tatou putiputi i mea aoga tatou te iloa e i lenei vaitau, o se mea e sili ona latalata mai sona aoga ia i tatou. A ia motu le pa ae ua iloa. A le o lena foi. O se isi itu loloto atu o le faauigaina o le upu lea. E tatau lava ona manino le tagata ia te ia. Tatau lava ona manino le tagata ia te ia. E muliai ona e suesueina le isi tagata ma e vaai po o a ona aoga. A o a ni vaega o gasolo i ai lona soifua ma mea e fiafia i ai. A ia te oe lava ia ia te oe. Ina ia matauina mai e isi tagata. A o leai lava o le tagata ua uma ona tapena lana ia pa ina ia iloa. Aua ne i le iloa lau pa i le maitau mai e tagata. O lona uiga, o uiga lilo i totonu ia te oe. O ni ou aoga, o ni au taleni. A o mea uma la na, ia mulimuli iloa mai fafo. Ae tatau lava ona e manino lelei oe ia te oe. Ia motu le pa, ae ua iloa. O lo o faapea mai ia le uso ia Paul Sminko, o le taimi lenei o lo o matamata atu i le momoli o le ao o le Malo, o le tatou Malo o lo o fai lea i Mulinuu ma le afioaga o Falelatai e agai atu i le faigamalo ua taulai mai nei. E matautia fuafuaga uma a le Atua. Ai lea le taua o upu. Ah, momoli. Tua manaia lea sauniga aloaia taualoa. O lona uiga o le momoli mai e le itumalo, paia i le aiga Tauaana, o le latou tama ua seei i le tofia o le Ao o le Malo, po o le sao lea. Manaia ia vaega ua tutupu i lenei masina. Le masina ua panuu uma i ai taualumaga faaiu e taualugaina ai le faamanatuina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o lo tatou atunuu. O mea ua lelei ona tapena, leaga sa matamata muamua ina ia manino lelei le pa aua ne i motu ma leiloa. Matagofie. Faafetai Paul Sminko. Ioe. And welcome to our program this, this evening. Faafetai. O le, o le alagaupu lena ua ou pikiina mai la tatou, ia tatou upu o la tatou aganuu. Se i tau tuleia i luga si vaega lea ua atagia mai foi i le manatu i lenei vaiaso tatou te talatalanoa atu ai le tatou polokalame. Ia, ua lea ua 5 minute. Ia, e te ai nei le itula e 6. O lea ua uma ona faaila ma taumafai e faamalamalama atu le tulaga o le a agai ai le tatou polokalame. E uiga la i le alagaupu lenei. Ma ona uiga e pei ona ou taumafai e tau faamanino atu, ina ia manino lava le tagata ia ia te ia lava, aemaise o lona tulaga o lo o i ai i lenei vaitau o lona soifua. E faatusatusa i le paia ma le mamalu o le mea, o meaalofa a le Atua i fafo atu o ia. Ia, o le a ta atu le tatou pese lea, a maea ona sosoo lea ma tatou faaaliga faapisinisi. Samoa lo'u atunuu pele ta te faanoanoa Le pule tini ua salalau i le vasaloloa Ua iloa ai e le lalolagi ua fesuisuiai Samoa Talu ai o le fia poto ma le fia iloa Samoa e, lo tafaavae lena E le o le tino, a o le agaga Afai e tumau, o le tagavai lena O le atumau le manuia mo Samoa. Na tofia e le Atua Samoa ina ia pulea e matai Aua. Lona suafa ua vaelua i ai. Taunana fua le tetea ae manino lava o le mata o le vai. O le aano moni ua le toe i ai ni matai. Samoa e, lo ta faavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena. O le atumau le manuia mo Samoa. Fai mai ua sese ona filifili sui o le Fono Sili. Ina ua malo lelei loa Igilisi. O isi foi ua popoto i le Igilisi ae leai o se faautauta. Pe le o tafaʻiga taea lona iuga. Ai Samoa, lo ta faavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena. O le atumau le manuia mo Samoa. Ai Samoa, lo ta faavae lena. E le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena. O le atumau le manuia mo Samoa. I o le atumau le manuia mo Samoa. Le ua 10 minute te ai nei le itula e 6. Tatou faaaliga faapisinisi e tainane foi o i latou nei o lo o fesoasoani mai foi mo le siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga. E masani lava ona ou talanoa i le soifua faitauga o lo tatou atunuu. E pei o le vaai lea i faaneionapo ona po i ni au tupe foi e te faaputuina pe invest mo lou soifua. Ioe. O le life insurance la ua taua o le first financial security. Atonu o se faaputuga tupe taua lea aua lou soifua e tai faatusatusa i le soifua faitauga o le tatou atunuu. E le uma loa ona ai se taumafataga, ia afifi atu la le ta kauga lea e faauma ai se. E i ai le manatu e lalafo au tupe e toe aoga mo oe i se isi taimi. Aemaise la le kamupani lenei e ese mai ai i nisi o le tele o kamupani insurance o le lalolagi nei, e le mafai ona e toe faaaogaina ai au tupe e fai ai kifiga a lou toalua pe a e oti i au tupe ia e tipi nei i lau kamupani insure lea e i ai nei i le taimi lenei. Ae peitai ane la le vaega lenei o le taua o le First Financial Security, o le latou living benefits o lona uiga lena. E mafai ai ona e faaaogaina lau tupe a o lo o e soifua pea. O lau tauga lena mo e aoga i se taimi, pe afai e tumau pea le soifua ia te oe. Lenei foi vaitau o le suiga o le tele o mau mea o le faalavelave, kainage lava o le maliu i le teine itiiti e le i faia se toalua, ia po o le tama talavou foi ma le teine talavou e le i faia se toalua. Ia, o le gia o le a kapega lava le sii. Fai mai le aumatutua, ia, se sao mai se tatou tupe tai 5,000. Ioe. Le mea ua me'i ai le suiga o le aganuu. Afai la ua tele ni faalavelave ma ona fuafuaga le faavaea ma le tutusa faapena, ua e le iloa po o fea e te sulu i ai. E aoga i ai le cash value o le First Financial Security. Ioe, fesoasoani i taimi o le, o le tele o le mau faalavelave. O nei foi vaitau i le tele o ma'i le pipisi o lo o i ai, au matutua ua le gata o le tagata matutua, ia ua oo lava foi i le autalavou. Ua faigata ona talia e kamupani insurance i lenei vaitau. Life insurance la, le First Financial Security, security e leai e talia e so o se isi. Ioe. Tulaga la lena, ia e tatau ai ona e filifili ma le atamai. Fai lelei lau tonu. Numera o le telefoni e te maua ai la tamalii foi o lo tatou atunuu o lo o galueaiina lenei kamupani insure, ia le susuga ia Ratami Fatilua ma lana telefoni 971 303 4732. Ia mo nisi faamatalaga e te manino ma malamalama atoatoa i ai. Ia le gata foi lea o lona faletua ia Cherie Fatilua e i le telefoni 503 382 4649. Ioe, talatalanoa i ai, lau i ai ni fesili ina ia e malamalama lelei, ia, ma ia e manino lelei le malae lea la e alu e te taalo ai. Ina ne i te i ua faaosofia ou lagona i le suamalie o lau talanoa atu, ia a e ae alu atu i le malae o le a e taalo e ia faalefetaui, ia ona e tuuaia lea o le matou auaunaga. Sole, o upu a le aualii ia o le matuai manaia o le life insurance. E kalaku ola ola ni, ni mekipi ma ni ama. Ae o le aoga lea o le tau atu o le numera o le telefoni a Ratami ma lona faletua. E te valaau i ai, lau i ai le mau fesili. Aua le naunau na o le living benefit. Ioe. E faapea e o manaia la, ae e lelei lava le manino lelei o le mata o le vai, ia ona faatoa e oso loa lea i lalo o le vai. Le life insurance na o le First Financial Security, ia, o lo o galueaiina e le Susuga ia Ratami ma lona faletua, 971 303 4732 le telefoni e te valaau i ai, po o le 503 328 4649. Ioe, mo sau tāuga lelei aua le lumanai. Ia, o nisi foi o auaunaga aua faleoloa e faatauina ai ia tulaga o mea e manaomia e le soifuaga faa-Samoa, le gata o taumafa, ia, o mea taulima, teuteuina ai ia laei o tamaitai, ae tainane foi o le itupa o tane po o alii. Ia, le auaunaga lena ua taua o le Paradise Supermarket and Store, maua ai so o se oloa Samoa. Tatala mai le Aso Gafua, ia, seia oo i le afiafi o le Aso Faraile. Ia, o tulaga uma e pei ona ou taua, e gaosia ai taumafa, ia e pei ona masani ai lo tatou atunuu, se fuauli ae toa ai le moa, ia ma si apa peepee e faalifu ai, ia ma le anoano o isi vaega, maua ai foi mea taulima, ia e aitalafu ai le tele o tinā, ia e faaaulelei ai, ia aulelei ai lava lea i mea aitalafu, ia ae oki ai lava si loomatua o Kristo, e faatalitali mai oe. Ia, a o le telefoni 714 553 8570, ia le tuatusi, a le telefoni e te valaau ane ai i le afioga ia Leatuiva o Alii Kristo Lasoau, ia mo tulaga uma o manaomia i le oloa. O lo o faapea mai Paul Simiko, o nei foi na toe amatalia ai le Fono a Samoa i lana Tala Faatatau o le Tupe 23/24. O lea ua maea folasaga uma a le Tamaitai Minisita o Tupe ia Analosa Molioo, ma ua faatu ai nei e lana Afioga i le Tamaitai Palemia le lafo e toe tolopouina ai le fonotaga o le pasiaina o le Tala Autu o le Tupe seia aulia le aso 13 o Iuni 2023, seia maea lipoti a le Komiti Suesue e uiga i le Tala Faatatau o le Tupe 22/23 seia oo i le 23/24. Faafetai tele lava Paul Simiko ia, i lea foi vaega taua ua e fesoasoani mai ai i le tatou auaunaga i lenei aso. Ia ona faaiu ai lea i le faapea mai, o le vaiaso foi lenei o lo o faatauina ai si a tatou gagana Samoa faatauaina e pele i o tatou agaga. Manuia le Atua i so o tagata Samoa o lo o alaala i so o se pito o le kelope nei. Malo, faafetai. Masalo o Niu Sila lea e i ai le sauniga lea a Paul. Ia, lona uiga o lo o e afio ma e papaaao i Niu Sila. Faafetai tele lava. Ia, toe faaauau tatou faaaliga faapisinisi ina ua tea le 6 i minute 19. E le gata la o le Paradise Supermarkets and Store le auaunaga ia ma taumafaiga foi a le afioga ia Latuivaolii Crystal Asoau, ae o lo o i ai ona fale tetele lava na e tausia ai i latou matutua, au tatou matua tausi, senior citizens, ua taua o le Crystal Room and Board, ia, mo i latou o lo o tausailia ni nofoaga lelei e nonofo ai ma tausia lelei ai, ia, o le auaunaga foi lena a le afioga ia Leatuivoalii, ia e tautua ai, ua le gata o tatou tagata, tagata o le atu Polenisia ma le Vasa Pasifika, ia a ua faasafua foi i nisi atunuu o le lalolagi nei. Sa amata o fa ona fale. Ioe. Ia, faaopoopo i ai le isi tasi, ua lima. Ia, lea la ua faaopoopo ma le isi tasi, ua ono. O lona uiga, e tau mai i o lo o faaaogaina tatau e le afioga ia Leatuiva Crystal Asoau ia lona malosi, ia e faalauleleia ma tapue atili ai ina ia olaola le auaunaga e pei ona tautua ai e le gata o tatou tagata, ia a o nisi foi o tagata o le lalolagi atoa o lo o mafai ona sulufai atu i ai. Ia, o le telefoni lava lena e te maua i ai fesootaiga ma le afioga ia Leatuivaolii Crystal Asoau, 714 553 8570. O le car dealer ua taua o le Performance Auto Sale, e le o se Samoa si alii. Masalo o se vaimea o se tama o le atu Asia pe a. Ia, a o le tagata lava ina lelei lona faafoeina o lana auaunaga ma lana pisinisi. Ioe, fesoasoani i so o se tagata. Fale taavale la lea, ia, e te maua ai so o se ituaiga taavale lava i lona lelei atoatoa. O le isi itu e taua o le auaunaga lenei a le susuga ia Ike Manda, ia e na te le faaaogaina na o le tagata e lelei ona credits. O le vaega pito sili ona manaomia ma fia iloa ma malamalama i ai le susuga ia Ike Manda, ia pe afai o i ai sau faaputugatupe i le faletupe, lelei sau teugatupe o lo o i ai. Ia ae e lelei lava lou talaaao i ai, pe te talanoa i ai i le telefoni, ia ona e manino foi lea i lea vaega. Le tuatusi o le 11540 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90601. Toe faafofoga mai. O le tuatusi 11540 East Whittier Boulevard i le aai o Whittier i California nei, i lona zip code lena o le 90601. Ia pe vili le telefoni o le ofisa o le 562 695 6900. O le telefoni lena o le ofisa 562 695 6900. Ia po o le telefoni feaveai le cell phone a le susuga ia Ike Manda o le 909 632 6561. Toe faafofoga mai, cell phone 909 632 6561. Ia, mo nisi lava faatalatalanoaga ia e te maua ai se taavale lelei. Ia, atonu o lea ua sosoo nai aso o outou tilotilo mai ia te au, ua fai si poia gofie i mea o mai. Talu nei ona ou toe inu le asia. Ae se u lagona pe ua o koe kau teenage mai le mea. Ioe, o le aoga lena o le asia. A o le isi foi itu taua o le asia, e leai e le taofia e le asia le, le, le faaaogaina pea o a oe a medication o lo o poloaiina ai oe e le fomai, e lau fomai e, e inu. Leai e le taofia e le asia. Ae ua silafia uma e la matou auaunaga ma le faapupula faatalanoaina o sui ua maualuluga foi lo latou silafia ma le taua o manuia o le tino nei. Aua la le faatauaina le tupe, a o le soifua maloloina. Ioe. Ia, atonu o se fesoasoani malosi foi lea na i fagu ia na faameaalofa mai e le Afioga i le Faatonu. Ia, atonu, masalo ana faapea o, e leai le fesoasoani mai a le Asia, ia manu e toe tei foi le faatoe, ah, excuse me boss, ua toe tigaga mai foi ia vae o lau tama. Ae o le aoga lena o le Asia. Ioe, e le toe tau faailoaina, ua silafia uma e lo tatou atunuu. Ae ou te manatu lava e ala lava ona fai ma solomuli o tatou lagona i mea aoga ia, ona o le seleni. Ae a o tatou mafaufau lava i le value o le mea e taugata ma le mea faigofie, ma le taugofie, o i ina tatou te pueina mai ai le eseesega. E ese lava le $15 po o le $20 o le fusipau e te maua i le, i le Quartermaster. Tuaiga anagata na. Ese foi lava le tuaiga anagata lea e te tofo ai i totonu o le Dollar Tree po o le 99 sene. Oi, sole o le kama, lua o le kama. E le atoa se 3 masina, ae maguki mai ia mea ia pei ni una o fusi na. O i ina loa le e te talitonu ai i le taumafai atu, le eseesega o le o qualities o oloa ia. Aemaise foi la i vai ia. E taugata, a o le mea moni lava, e toe faatulai mai oe i ou tiga i le mea ae taugata. Ia, a o le tatou mulimulitai la i faatonuga ma faasalalauga sese ia e sau nei i isi foi o tatou tagata i vai ia i le Amazon. Ia o le afu la lena. E le umi lava e vaai atu pe ua tau nenefu mai lau channel. Ona o le eseesega o le anagata ma le taugata ma mea taugofie. Ia ae vave ona o tatou matitiva ai, alu ai tatou tele ai lava lea o tupe a le aufaimea pepelo ia ae oti faasasao ai tatou. Ia a manaomia la ma toe manatu ane i le taua ma le aoga o le Asia, valaau ane le faletua ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. Toe faafofoga mai, telefoni e te faafesootai ma e talanoa i ai ia Soli, le faletua ia Soli, o le 562 370 0062 mo sau asia. Ia, o le isi lenei auaunaga foi a nisi foi o tamalii o alo ma fanau o le tatou atunuu, o le kamupani ua taua o le OCI Polynesian Store. Ioe, e te maua i ai ia taumafa vela, ia, aemaise lava ia aso lua uma, ia, e te maua ai le suavai ma le umu faatoa fue. Ia, e faatau ai sau taumafataga i se umu, ioe, o le a fue mai mo oe. Hard food only Aso Toonai. Meaai vevela, i le isi taimi e te alu atu ai, o la e maluluina po o maalili mai meaai. E pupusa le asuasu o le vevela o meaai, ia e te tau atu i ai i le faleoloa i aso toonai uma. Ia, o le tuatusi o le 9721 Garden Grove Boulevard i le pitonuu na o Galway and Garden Grove Street. Toe faafofoga mai o le address o le OCI Polynesian Store o le 9721 Garden Grove Boulevard i luga o Galway ma Garden Grove Street. Ioe. Ia pe valaau ane i le susuga i le Alii Pule ia i le telefoni 714 591 5092. Toe faafofoga mai o le telefoni 714 591 5092. Ia pe afai o e manaomia sau taumafa i fue mai se umu i aso lua uma, ia po o se meaai vevela mo Aso Toonai, ia mai le auaunaga a le OCI Polynesian Store. Ia, o tatou faaaliga faapisinisi na, ia, e pei ona outou faafofoga mai i ai. 29 minute te ai nei le itula e 6, ia, se isi pese lenei mo outou, ia, ona sosoo ai lea ma tatou tala mai Samoa. E fai la utala i atunuu mai i ma'o Feoai solo pei o ni tiapolo Le saina i i le kolea nei o Fefele o ifo au kama ai foi ni Filipino. China oh China, Korea Korea, le lalolagi uma ua lua pulea, le laueleele faapele ea, tapena e se lua mea po le 12. O oe le malo fai sau fuafuaga i nei mau saina mana faliulua. Ua taugata o le soifuaga a o tau o oloa ua faifai mai luga. China oh China, Korea Korea, le lalolagi uma ua lua pulea, le laueleele faapele ea, tapena e se lua mea po le 12. So se mea o te ai e mulimuli atu lava, le saina i i, le saina foi i o, ua tumutumu ai o lou taulaga, e oo lava i fanua ua oo ai kama. China oh China, Korea Korea, le lalolagi uma ua lua pulea, le laueleele faapele ea, tapena e se lua mea po le 12. China oh China, Korea Korea, le tau faavale. tagata se fai faalelei mai o lua mea. Ou te ita tuli atu loa ma sina kamela. Faatalofa atu ua tamua mai Apia lenei foi itula ae usi mai le faafofoga. Ua uma ona faapaia le malae vaalele i Fagalii ananafi ma vaaia foi le tu laueleele ai o vaalele e lua a le Samoa Airways ma le Talofa Air. Peitai, e le o mafai ona faaaoga mo ni faigamalaga faapisinisi talu e i ai vaega o le malae e ao ona faamaea lelei mo le saogalemu o vaalele. O se faitauga lena po o ni saunoaga mai ave vaalele o ia vaalele ananafi. Ae o se vaega lea o le talaaga o le malae mai le Minisita o Galuega ma Uafu ma Malae Vaalele, le Afioga ia Olo Afoa Fiti Vaai. O sina tala otooto o lenei atinae po o lenei malae vaalele i Fagalii. O le malae vaalele lenei i Fagalii na mua'i fausiaina i le tausaga e 1969, ma o le faigamalaga muamua na amata ia Aperila 1970, ae toe tapunia ia Ianuari i le tausaga 2005. Tusa lea ma le 35 tausaga talu ona fausia lenei malae vaalele. Peitai, na toe tatalaina lenei malae vaalele ia Iulai 2009. Ona o le tofa foi sa ae ma le silasila mamao foi i le Afioga i le alii Minisita i lena vaitau, po o le tamalii foi o lenei afioaga, le Afioga ia Tuisuga Sofara Aveau, ina ia faatamaoaigaina lenei afioaga aemaise o Samoa atoa. Peitai ane, na toe tapunia foi lenei lava malae vaalele ia Tesema 2019, tusa ma le 4 tausaga talu ai. Ona aluai aluai lea o fefaasoaaiga o le tofa ma le faautautaga ma mafaufauga a Taitai o le tatou Malo, ona toe ae ai foi lea o se manatu i le Faigamalo lenei, o le a toe tatalaina lenei atinae taua mo le manuia o le atunuu aemaise le tatou afioaga nei. I lenei vaega muamua o le tatou galuega mo le toe faaaogaina o Fagalii, ou te tuuina atu ai le faamaoniga i le ausiaina o Tulafono ma tapulaa mo malae vaalele sivili faava-o-Malo, e mautinoa ai le saogalemu ma le malupuipuia lelei o femalagaaiga vaalele i lenei lava malae vaalele. O le vaega lona lua o lenei atinae, o le toe faaopoopoina lea o lona umi o le auala see po o le tatou runway mo vaalele mai le 700 mita o lo o i ai nei i le 800 mita, ma o le atili ai ona taoto lelei malae vaalele i sona taotoga mautu ma sili atu lona saogalemu. O le tau atoa sa toe faalelei ai lenei malae vaalele, faatasi ai ma le faaopoopoina o lona umi i le itu i sisifo, e tusa lea ma le 2.6 miliona. Ia tatou suia ai loa le gagana foi lea, This is more money, big airport. Atonu o lo o tuufesili pea lo tatou atunuu ona o lenei atinae ua tele faiga a taitai o lo tatou Malo e faia i ai, ae le iloga lava ona taoto i sona taotoga lelei. Peitai o lea ua faamaalo iuofe atu le faamoemoe ma ua taoto lelei taiala ma fuafuaga mamao ua matuā mautu lelei ina ia mautinoa e le toe tulai mai se faaletonu o lenei lava atinae taua. O le taimi nei, ua le o toe faaaogaina a tatou malae vaalele e lua o lo o i Savaii. Malae. malae vaalele i Asau ma le malae vaalele i Maota, ona o le tapunia o le malae vaalele lenei i Fagalii. O le upu moni e fai taufia miliona o tatou tupe sa fausia ai malae vaalele lenei i Salafai. Ma e oo mai le taimi nei, e faitaufia foi miliona o lo outou afu liligi o lo o faaalu ai pea i le tausiga o nei lava malae vaalele. E aunoa ma se vaalele e toe agai i ai, aunoa ai ma se tatou tupe o toe maua mai ai. O le vaiaso fou lea e fuafua le Samoa Airways pe amata ai ana malaga i Fagalii, ae mo le Talofa Airways o saunoa lona pulega po o se taimi o le masina o Iulai talu e tele ni aafiaga o le vaalele ma taugata tele i le tausiga o le vaalele mo latou pe afai ae faaaoga mai le malae ma lona tulaga o i ai i le taimi nei, aemaise o le tā lea e see ai vaalele e talatala tele. I nisi o tala na manuia le sailiga a leoleo lea na fai e Motootua i le Aso Toonai na tea nei i le aso 27 o Me. O le osofaiga na maua mai ai oloa, maua ai aisa o tupe o paipa e ula ai le aisa, pulufana, o masini faaonaponei e aofia ai ma telefoni. Ua taofia e leoleo le alii 46 tausaga le matua ua molia i le umia o fualaau faasaina. O le aso 12 o le masina fou o Iuni e valaau ai le Faamasinoga e tali i moliaga ma iloa ai le aso e toe valaau ai. E tele se aoga o lenei galuega a leoleo e pei ona taua i le faamatalaga aloaia mai le Matagaluega e avea o se lapataiga mo isi tagata taitoatasi o lo o faatau ma faaaoga fualaau faasa, ae faaauau lava le galuega a leoleo o faia nei e tafi ese ma faamuta faatauga fualaau faasaina lea o lo o faia nei i Samoa. Faamanatu mai foi e le Ofisa o Leoleo i le atunuu lautele, soligatulafono e sootaga i fualaau faasa, o se solitulafono e ogaoga tele e aofia ai ma aafiaga i le soifua maloloina ma ua fautuaina foi i latou e i ai faamatalaga e fesoasoani i le faamuta ma le faatauga o fualaau faasaina o faia nei, pe masalomia foi ia avane i le Ofisa o Leoleo. Ae ua faafetaia foi e leoleo le atunuu lautele o lo o fesoasoani i le avanea lea o faamatalaga, ua afua ai le osofaiga lea na alu i Motootua. O le galuega fai faatasi mo le saogalemu o le atunuu. Ua oo mai lava le taimi e molimauina ai le koneseti faalauaitele mo Samoa atoa lea e fai ai le Malae Fono o Samoa i Tiafau i le afiafi o le Aso Lulu o le vaiaso nei, 31 o Me. O le koneseti lea e taualuga i ai faafiafiaga uma lava ua tausaga atoa o faagasolo o le 60 tausaga saoloto o Samoa. Ua tapena faapitoa ai lava le au faafiafia e aofia ai Moses, Anastasia, Lole, All Star Band mai Amelika Samoa, Cha Band, Sipso, Brown Hill, lea la fai lona sao aloaia mo le World Renowned Singing Sensation Fiji, Masina Schuster, Marina Davis, Atua Ripley ma Robin Akari. Ua faamaonia mai e le Pulega o le NPF o lo o tumau pea faiga faavae mo nonogatupe laiti a le NPF e le i suia. Sa i ai le fuafuaga a le Pulega Faatonu o le NPF po o le Board e faalauiloa se suiga mo le manuia o faisaofaga. Pei lea o le tilotilo i tagata e le o lava a latou repayment, aua e uma ane lona taimi faigaluega ua litaea ua le tusa ai ma se tupe o totoe o lana NPF. Talu le totogi o tupe faasili po o interest e tipi mo le NPF, faatasia ai ma le 2 i le 3 aitalafu po o loan eseese a le tagata faisaofaga e toatasi. Ma o le tele foi lena o tupe tului po o interest e tipi ese le NPF mo latou i luga o le isi tipi ma luga o le isi tipi po o le interest. Mai le tatou paaga i totonu o le Pulega o le NPF e toeitiiti lava $400 miliona tala pe afai e offset interest na a le NPF, o le a matua aafia lava galuega faatino a le National Provident Fund po o le NPF. Taimi nei le NPF e tusa ma le 14,000 le aofai o le aufaisaofaga e le o kavā latou interest po o tupe tului ia e tipi ese mo le Pulega a le NPF. O suiga lea ua fuafua le Pulega o le NPF e tilotilo i ai, e fesoasoani ai lea i le aufaisaofaga ia litaea ane mulimuli e i ai se tupe mo ia. Talu o le tulaga o i ai nei pei o se faataitaiga na tuuina mai i totonu o le Pulega, a faapea o lo o e aitalafu pe loan 20,000 mai le NPF, ae 2,200 le interest i le tausaga. Afai o le repayment e $60 i le masina e te totogia, faatele lea i le 12 masina ua 720, e le kava ai le 2,200 o lau interest i le tausaga i le 720 lena. Ae a toese mai le 720 lena mai le 2,200, e totoe ai pea ma le 1,500 le interest e le i totogia. E oo atu i le isi tausaga, ua faaopoopo foi le isi interest i luga, ma le isi tausaga e tupu lava le interest lena po o le tului ma le NPF e le o totogia, ae le o minoi lava lau principal. O le suiga lea o lo o fuafua le board a le NPF e pei ona taua mai totonu, e fesoasoani ai i le silia i le 14,000 tagata faisaofaga o aafia ai i le totogi o le isi interest i luga o le isi interest ma le tailua i le tolu loans a le tagata faisaofaga e tasi. O ane ina litaea, e laki ae oo i se 10% o le saofaga e maua, auā o le a tipi uma i interest faaputuputu e maua e le NPF. Ua fetaui le toe taofia mai o suiga a le NPF faatatau i ana nonogatupe laiti ma le taimi o le tupe faasoasoa a le tausaga a le Malo, lea e faalauiloa ai lana fonotaga i le vaiaso nei. Ua tamua nā mai Samoa lenei itulā, manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso. O lea ua oo mai le tatou taimi toe 17 minute ia ona ta lea o le itula e 7. Ia o tatou tala na e pei ona outou faafofoga mai ai ia mai le tatou atunuu i Samoa i lenei aso.